Sa't jim no sa linkendewei wol witte ha we it nostalgysk wykein by Omrop Fryslân. We grave yn ús argyf, foar sawol radio as foar televyzje. Mar it is net iens allinnich ús eigen argyf, it is ek it argyf fan it Fries Film Archief en it argyf út Hilversum. We ha it diskear oer muzyk. No, dat is sa'n ryk ferskaat. Fan it Frysk Orkest oant de Simmer 2000, fan Rients Gratema oant in shantykoar. En we begjinne mei dat koar, nee dat koarke, dat muzykgroepke wat we al jierren en jierren yn Fryslân ha. De Wiko's. Kijk eens even, we hebben de fanclub van de Wiko's ook aanwezig. Maar dat niet alleen, dat is nog niet alles. De Wiko's zijn er ook. Vanavond dans ik alleen met jou, maar dat is nog niet alles. Vanavond beken ik dat ik van je hou, maar dat is nog niet alles. Als we s'nachts gearmd naar mijn huis toe gaan, laat ik jou echt niet buiten staan, want jij doet mijn hart veel sneller slaan. Maar dat is nog niet alles. Ik ben net stapelgek op jou. Jij bent het einde voor mij. Dat wie wol in hiele belevenis en je fûn it ek wol hiel spannend. Je fûn it ek hiel moai. Ek echt in ear dat je dêrhinne koenen. Ik stond te trillen op myn benen. In week fan tefoaren niet eten had. Je moest nieuwe kleren hawwe, je moest nei de sminke, wat noch noait gebeurd was. Wat overkomt je, denk je dan zelf. No, mar ja, wel derheen, want se vroegen ons. Dus, en toen is dat balletje begonnen te lopen. Op het perron van een heel klein station met in de verte de trein. Op dat station stond een jochie alleen. Het huilen leek hem nabij. De conducteur kwam langs met een nors gezicht en vroeg hem naar zijn plaatsbewijs. Ik heb geen kaartje, zei dat kleine joch, maar betaal zo gauw als ik kan. Dan ga je eruit bij de volgende stop. Maar zwichtte toen het jochie het zei. Toe, conducteur, laat me, zet mij niet It is ek krekt as bin je it net. Ik wit wol dat we toen, hè, dy opnames waarden, wienen dan earder. En dan in eh, wike letter of sa wie de útsending op televyzje. Ik wit wol dat ik dan sels wol foar de spegel stie fan bin ik dat? Bin ik? Stean ik, bin ik dyselde dy't dêr op de televyzje stiet? Dus dy, ja, dat fûn ik hiel apart. Naar haar toe, daarom vraag ik, laat me vrij. Ik wil haar helpen, haar enigste zon, voordat ze voor altijd verdwijnt. Ik woe boer wurde, ik woe hjir buorkje. It wie hjir en it lei hjir en ik woe hjir bliuwe. En ja, en dat muzykwerk, dat diene we derby, hoe't we dat toen hân ha. Ik bin no wer by Siebe. Ik wit it net, Siebe, hoe't we it hadden, mar we wienen dan soms 25 kear yn 'e moanne wienen wy fuort. En ik wie boer der noch by, op feemerk melke en fee ride en by de bakker sutelje en Siebe wie slager yn Weidum. Ik wit net hoe't we it hân hawwe, mar we dienen it. Dy lannebekendheid, dêr siet ik wat mei. Want ik wie ien, ik siet hjir mei de buorkerij en dat wie by my it hiele punt om te sizzen fan, ja, ik wol hjir yn Fryslân bliuwe. Ik bin hjir grutbrocht, troch de, ek troch de Hitpiraten hjir toen, in soad. Want Hilversum draaide út net sa mâl hjir, allinnich mar de hitpiraten. Mar ik wit noch goed. Of we dat oerstappe dat we dus nei Bauke Algra soenen te praten om dêr in kontrakt te tekenjen. Of dat dy dus ús boeke soe sa. Dat ik toen sein tsjin Marian en Geert fan ik gean mei, ik praat foar jim en mar ik stop der mei. Ik wol dat, ik wol dat net yn, ik wol hjir wol bliuwe. Mar toendertiid ferdienen we, ik leau 275, 300 gulden op in avond. Mar wat se ons foarstelden, Gouden Bergen, hé, dat was dan 5, 600 in 20 minuten. Wat we ferdiene konden, at we mar met hun in zee gingen. Myn roots leine hjir en Fryslân lei my en dan krigen we hiel oar publyk. Dat wie healoere hjir, miskien healoere dêr. Miskien hie ik wol folle mear jild fertsjinje kinnen, dat wit ik net. Mar ik woe hjir ek by it bedriuw bliuwe en ik woe dy feemerk. Je moasten mar opdraven komme, want Bauke sei, je moat dêr en moat dêr en moat dêr. En we koenen sels net mear útsykje wêr't we sitte woenen. En dan, toen noch wol. En dat, dat, dat lei my net. Hy maakte de dienst út. Kobus was gewoan de Wiko's, dy hat dat ook op poaten setten. En wy seiden fan, no, laten we dan mar, wy makke der deel fan út. Mar it is wol met syn drieën de Wiko's west. Dat idee haw ik yn myn hart altyd wol houden. Ja, dêr wienen toch de mieningen wat oerien. En ja, ik hie toen, op in gegeven momint moast ik ek kieze fan ja, wat moat ik no? En nou, toen hawwe wy dus, toen is op in gegeven momint hat Kobus dan eigentlik de knoop trochhakke fan no, dan stap ik út de Wiko's wei en ik begjin fan mysels wat oars. Adieu, goodbye. Voor de allerlaatste keer zeg ik jou weer vaarwel, ga je goed. Adieu, goodbye. Voor de allerlaatste keer, voor mij hoeft het niet meer, het is voorgoed. Zwaai, zwaai. Adieu, goodbye. Nou, fan hearren en sizzen, met een hiel soad beswierrichheden yn de muzyk, hâldt op, hè. En dan sit ik der altyd by en no ek yn dizze foar televyzje. As je it fan my sels hearre dat ik ophâld, dan is it wier. En net fan in oar. Kobus Algra, boer en muzikant. Of moat ik sizze, Kobus Algra, muzikant en boer. Nou, froeger wie dan muzikant de boer en no boer muzikant. We gean nei 1952 en dan binne we yn Haulerwyk. Ja. Nou moet er nog een stukje gezongen worden. Ja, natuurlijk. Nou, wat moeten we nog hebben? Nou, ja, een ouverture, dat ik niet veel. Nou, fantasie. Een Fantasie, ja, dat schenk. Nou, een ouverture dacht ik maar. Van Beethoven? Ja. Van Beethoven, vooruit. En maar een beetje ruimte. Nee, nee, De kroon ontvangen en En oant safier Jan de Roos, de sjonger dy't út Grins kaam en hjir in soad optrede by minsken ek yn de tún. We hiene noch sa'n man út eardere tiden, Peije. Peije kaam fan Drachten, stiet noch as it byld fan Drachten yn de haadplak fan Smellingerlân. Peije dy trede soms op by de syldagen yn Grou, sa as hjir op in filmke sit te sjen wat it Fries Film Argyf koartlyn ûntdutsen hat. We litte it jim even sjen, der stiet gjin muzyk ûnder, mar Peije, Peije bliuwt even Peije. Even sjen. De stedstimmerman fan Harns, Atze Sytsma, hie in opmerklike hobby. Yn it skuorke achter syn hûs boude er út ahorn en fjurrehout prachtige fioelen. Fan dat krekte wurkje makke filmer Piet Suèr in film. Sjoch bygelyks ris nei it prachtige ark dêr't timmerlju iuwenlang har wurk mei diene, foar de komst fan de elektryske boar-, skuor en seachmasines. It muzikale hichtepunt foar Fryslân wie Simmer 2000. Hy wie sa earm as in lûs. In lytse klint as âlders hûs. Dêr't elke sint in daalder wie. Dêr't heit syn broers en susters hie. Wêr't sels gjin mûs in krommel fûn. Mar by it korps op freedtejûn fûn hy syn treast yn de muzyk, blaasde himsels fan earm ta ryk. Bespile Trinten as in fear, de bugel fan loof en ear. Hy hie gjin kâns op in bestean. Gjin oare wei as fuort te gean. Nei Kanada in nij begjin. De tiid wie aldermachtichst mear. It doarp begriep him skoan mar sei. Jou him by God syn bugel mei, dy freugde sil hy nedich ha. Dus fan de boat nei Kanada. Klonk oer de haven heech en klear, de bugel fan loof en ear. Hy wraksele op de frjemde grûn. Fan iere moarn ta lette jûn. Mei frjemd folk freonen yn 'e need. Troch winterlân ûnbidich wreed. Faak sleept er syn ferwrotte lear. Mei stean en fallen lâns de dea. Mar kaam de maitiid wer werom, dan klonk oer wetter, wâld en blom. Yn 't lân fan wolf en grizzlybear, de bugel fan loof en ear. No is hy âld, hy hat it hân. De sinne skynt yn 't fiere lân. Noch yn de jûn fan syn bestean. Op nije hûs syn protters lean. En komme letter op 'e jûn. Soms bylden fan syn bertegrûn en al wat yn 't ferline leit, dan strielt er mei ynmoedichheid. Syn lytse rykdom fan alear, de bugel fan loof en ear. De bugel fan loof en ear. Yn de twadde útstjoering fan PMTV fan dit seizoen hiene we Rolling Home út Snits te gast. En dêr is it in bytsje begongen. En doe songen se sy fansels ek dy klassiker. Dat dienen se doe sûnder dat prachtige stemlûd fan John Wright. Dat kin ek net oars, want John Wright wennet yn Engelân, wennet yn Skotlân, komt út Engelân. Mar foar spesjaal dizze gelegenheid is hy even oerkaam. Dat is echt fantastysk en dus is hy derby. Rolling Home mei John Wright, mei al dy minsken dy't meisjonge yn dit grutste shantykoar fan Fryslân. De klassiker, Fries om utens. Oh ja, it is wier, ik fiel my hjoed Hier oars as oars, begryp my goed Myn hûs stie oeral op 'e wrâld Gjin plak wêr't ik sa fan hâld. Ik stiel herten, dy oaren. sear. Ik makke freonen, ferlear in pear. De lêste dagen bin ik bang dat ik sa nei dy ferlang. Sil dy sizze dat ik grutsk bin en myn tinzen stean hiel ticht by dy. Fryslân, oh, do ropst my, ja ik kom nei hûs. Zo uit in frjemde gedeur en dy grûn fielt net mear as fan my. Fryslân, oh Fryslân, langje nei dy. O Fryske grûn, do joechst my brea, dyn griene greiden, de lucht fan hjir, dyn loften wyld, dyn marren wier, it is myn byld fan dy tiid. Fertel ferhalen, sjong fan dyn grûn, it is wêr eartiids myn libben begûn. 't Ferwûnderet my hoe wat it kin, dat ik mysels hjoed net bin. Sil dy sizze dat ik grutsk bin en myn tinzen stean hiel ticht by dy. Fryslân, oh, do ropst my, ja ik kom nei hûs. En zo uit in frjemde gedeur en dy grûn fielt net mear as fan my. Fryslân, oh Fryslân, langje nei dy. Let me tell you that I love you, that I think about you all the time. Fryslân, you're calling me, now I'm going home. If I should become a stranger, you know, it would make me more than sad. 'Cause Fryslân's been everything I've ever had. Sil dy sizze dat ik grutsk bin en myn tinzen stean hiel ticht by dy. Fryslân, do ropst my, ja ik kom nei hûs. Zo uit in frjemde gedeur en dy grûn fielt net mear as fan my. Fryslân, oh Fryslân, langje nei dy. Fryslân, oh Fryslân, langje nei dy. Jim ha teld, noch ris teld, wer teld en foar de fjirde kear teld. Doe wiene jim derút. Help ús út de brân. Hoefolle minsken sitte yn dat grutte koar? Wolst it echt witte? Ik wol it echt witte. Jim toch ek? Ja. Ja. Tuurlijk. We wolle it witte. Oké, we ha in Frysk shantyrekôr mei 1430 shanty-leden. Alsjeblieft, foar jim.